Hola, gracias por elegir nuestros de Aeroméxico Aerolíneas. Hoy vamos a estar pasando por encima un poco de seguridad de vuelo antes de Hola, mi nombre es Elizabeth y soy uno de los asistentes de vuelo para el vuelo de hoy. Voy a informar acerca de cómo usar correctamente los cinturones de seguridad. Cuando el avión despega, usted debe ser abrochado por el cinturón de seguridad hasta que el piloto anuncia cuando está bien sacarlos. La hebilla de cinturón de seguridad haga clic en ambos extremos juntos y fijar compro jalando el extremo de la correa. Los niños siempre deben tener sus pies correctos. Hola, soy Keegan y voy a estar hablando con usted acerca de cómo usar su máscara de oxígeno correctamente en caso de emergencia. Cuando las máscaras han caído, debe colocar la máscara en su cara y talla de los cadenas de la banda y apretar y el respirar. Si estás con un niño, hacer su máscara antes de la suya. Asimismo, no se olvide que esto es vuelo sin fumar. Gracias y sabemos que tendremos Jessica ir encima de las mesas y los asientos de la bandeja. Okay. Hola, soy Jessica. Te estar hablando a usted sobre las tablas de la bandeja y astinos. Puede usted leer las tablas de la bandeja una vez desplegamos y usted puede poner su respirado. Cuando estamos atazerando, estamos viendo y pidiendo por favor a poner la mesa y silla en su posición vertical. Asegurarse de que no incline demasiada silla para la mesa. Darius de ti, gracias y Hola, soy Keegan y va a ser enseñándote sobre las salidas de emergencia en el avión. En caso de emergencia, de pie tranquilamente y seguir en una sola línea presentada hacia las salidas en el plano. Las principales salidas son situadas aquí y uno todo el camino en el parte posterior del plano aquí, punto de salida. Al caminar hacia las salidas, recuerde colocar a todos los niños frente al escapar del avión y dejar todos los artículos personales. Gracias por escuchar. Ahora Jahon. Nuestra azafata le hablará acerca de cómo utilizar los dispositivos de flotación. Go. Hola, mi nombre es Jahan. Aquí están los dispositivos de flotación. Pese a que todavía se encuentran de baja inflación, quieren el descargue debemos colocar a través de la cabeza, acostar la cinta alrededor de la cintura y finalmente reseño F si dejamos que el niño sea necesario
pesar la cinta también por su piernas per nuestra seguridad. No debemos dejar la centra habían porque reducen visibilidad y movimiento. Para utilizarlo solo debemos señalar los numerosas bajas. Contrario, recuerdo que en caso de emergencia no infle los dispositivos hasta que se necesita. Tener un vuelo agradable y recuerda estar seguro. Adiós.